Sa bali pa nga report nga intay alawaten katigitay nga gondaway iti benegpelang apo iti report manipod kadigiti kakadwa tayo iti Rowar. Intay matan apo iti Palengke reports with Idol Tony Chi. iFM News. iFM News. iFM News. Palengke report. Naimbag abigat mo, Idol Bernard. Morning! Daytoyan ti presyo, ti na duma-duma a klase, ti ik-ikan ita nga aldaw, iti tiyendaan iti Laoag City. Tilapia, 160 pesos ti kada kilo. Timet Malaga, ket 450 pesos. Pasayan, nagtalinaed na 550 pesos ti kada kilo. Bangus, 220 pesos. Timet Pusit, ket 450 pesos. Alimasag, 270 pesos ti kada kilo. Timet na babasit a pusit, agpadamit laing iti presyo ti daktila pusit a 450 pesos. Pampano, 450 pesos ti kada kilo. Boneless bangus, 125 pesos ti kada supot. Timet galunggong, 180 pesos ti kada kilo. Bitoko, 160 pesos ti kada kilo. Timet Imelda, ket 180 pesos. Dayta pay laeng Idol Bernard, ti presyo digiti na dumaduma nga ikikan itat nga aldaw, ito'y tiyendaan tayo iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak, RMN. iFM News. iFM News. iFM News. Palengke report.